Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi salmini on musiɓɓe fulɓe e yiɓɓe fulɓe. Sabu o suuma e meɗen fewndiɗo, yo Allah okku en baraaji makko sabu annabiijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Hannde mi hewti on ɗo ko hollugol on faaleeji amen, menen ɓe woni ɓe e sembo kam mi woniri ɗo, e miijooji meɗen sansindiren. Haray mi hiwrike on, mi salmini, mi lanndike so naw alaa e mawɗo, yo Allah okku en barke suumaye. Haray ndu ɓatakuru ɗo ko naɓirgol e sewo yeeso musiɓɓe am fulɓe ɓen. Jooni on anndi, min ko Muktar Balde mi wiyetee, iwdi an ko Koyin, e nder o région administrative Labe. E haray ko hewnimi ɗo hannde ko yiɗugol hollitugol on miijo hoy am wonkoy ko woni ko aaninimmi e nder o politique e nder ndi leydi men Lagine. Hara en yeggitaali hol leñol meɗen haali pular. Ɓe ɓe waɗi gaño maɓɓe. Iɓe eɓɓinani wondema wonday ko ɓe lancay en e ndi leydi. Kono ɓe heɓataa feere on. Sabu Allah hooti annabiijo. Jooni, yewten fii e nder nde hitaande fewndo ngu laamu ɗaɓɓeten no 2010. Si tawno kanko wonno kanko laamiiɗo leydi ndin hannde Alpha Condé, o heɓuno ngu laamu e nder laaɓal e wakkilaare wano fow anndiri ɗum ɗon no feƴƴirta non. O wonataano lanɗo senngoojo, ɓay ko non wowlirten. O ƴetta ngol ɗo leñol meɗen, o waɗa ngol gaño makko. Wondema ɓayru himo tooñi en woo hiɗen, en meɗen en fow hiɗen wontidi e o adversaire jo makko, kotiraawo meɗen wi'eteeɗo Cellou Dalein Diallo. Kono non, si tawii ɗen yewtude ɗum ɗon ko waɗi ko añi en kon, haɗataa kadi wattoren ton jooni wano ella hoyi ko e Alhajji Cellou Dalein woni ko waɗi e nder nden hitaande 2010 haa hewti fewndo ɗo, fewndo ka wonɗen ɗo. Donc, ko e lahoy, wono koye woniri non, anndi Alhajji Cellou Dalein o accitantaano kanko Alpha Condé ngu laamu e hoore nii naa nii tun. Ɓay ko non wowlirten, eɗen anndi ko honɗum woni e on neɗɗo mo suuɗaali haa hannde ngayngu ngu o añi pullo ngon e nder ndi leydi Gine. Hay fewndo woni ka élection, ka campagne présidentielle, o tippaali teppere makko e nder leydi ka pullo hoɗi. Jooni, si tawno woni sariya leydi ndin wonno ko teddina fii muuɗum, ko jokka fii muuɗum, ɗum ɗon tun yonayno ko waɗata hara kanko Alpha Condé o laamaaki en hannde. Kon ko ɓe innata constitution o. Yonayno ko waɗata hara hannde o laamaaki en e nder ndi leydi Gine. Kanko Alhaji Cellou Dalein ko honɗum woni ko o waɗi? Kanko marnooɗo dooleeji ɗin fof on tuma, doole kaalisi, doole yimɓe, yimɓe daditinooɓe darii wonde ittay sadaka, ittay hoore muɗum sadaka fii kanko Alhaji Cellou Dalein no o laamora. E nder nden hitaande 2010. O duwanooka accitande kanko Alpha Condé ngun laamu e hoore kadi ɓe ronki mo jonnude hay e huunde. ko o jogotoo wondema hara ɗum ɗon ko haqiiqa. Hollay wonde awa ko waɗi ɗoo kon waɗoytaa e nder ɗi élection ji arooji ñande go'o. Hay ɗum ɗon o ronki heɓude. Jooni, yewten ɗoo non. Wano koy toɓɓoy aanin koy lan ko mi wowlannoo on fii muuɗum ɗoo ɗon. Yewten mbay si tawii woni yewtere imminaama fii ɗum, ko wonaa ko en suuɓiti goonga. El Hadj Cellou Dalein Diallo accitani Alpha Condé e nder nde hitaande 2010. Nguu laamu, wano no mi wowliri non naane, hay huunde ɓe jonnaali mo ko o jogitotoo. E tawi tande ma ɗum e nder ɗum ɗon fuu kadi o waawaali annditude e annditande mooɓingol maa o waawaali heɓɓindanaade koy parti hoy toso koy wonu koy kan ɓaawo makko, kanko e groupe makko inneteeɗo UFDG o. Jooni, ka nder lannitagol ɗum ɗon fow, o ƴetti, maa ɗum wi'eten o ɓanni o wi'eteeɗo Mamadou Sylla, njaatigiijo o lanɗo men feƴƴinɗo, yo Allah on yinno mo yaafo, e mo tawata ganndal makko e ganndal Alhaji Cellou Dalein Diallo wonaa ko wonde ko woni ko ɓadondiri. Tawata ko on ɗon huutorta mo e nder sariyaaji muuɗum ɗi politiki ɗi o faalaa ƴettude ɗin. Tintinnanoo mo faaleeji makko politik ɗi o faalaa ɗin. Kanko Mamadou Sylla. Ɗum ɗo fof Alhaji Cellou Dalein Diallo faamaali. Ko yo daro. O weltanoo hoore makko, o mantoo, o tappa balaaje makko ɗen, o inna. Jooni, kanko ko kanko woni mo ɓe inni chef de file de opposition keso on. Ɗum woni ko o holliti ɗum e nder radio meɗen no toon ɓe inna mo Lynx FM. Wonaa ko feƴƴi. E ko kanko woni chef de file de opposition, innde nde tawa mo hoore mum ko kanko Alpha Condé ɗum woni ko heɓɓindii nde. Kono en yewtoyay ɗum ɗon kadi e nder toɓɓere aroore e nder yeeso. E fiide ko kala, ko kanko wowliren non, ko kanko ɗowti Alpha Condé ñande 22 mars 2020. E nder scrutin o toɓɓere laamu nde o immini kanko Alpha Condé. Si tawi woni ɗum ɗon feƴƴi, mi hollitay on ɗo kadi woni e miijooji an, e miijooji yimɓe buy kadi no woodi, ɓurɓe lan ganndal, ɓurɓe lan hakkil, ko tawata tintinŋaama ko woni ko winndi, si tawi woni on miijitike. Alhaji Cellou Dalein Diallo holli jikkuuji tati ɗi waawataa yaadude e gere ɗaɓɓere laamu. Ko honɗum woni ɗin jikkuuji? Lanɗo yoorata junngo. Lanɗo maa ɗaɓɓoowo laamu ɗaatataa ɗaateendiiji ko hono ton. E o junna e miije makko, on anndi woni ɗaɓɓere laamu ngun, ɗum no woni ko ɓe innata jouer de damier. Donc, ko tactique, ko hiilindiro, ko janfondiro. Ko ɗum woni ton. Awa, kanko o junnataa miijo makko haa o yi'a wonde ko honɗum goɗɗo faalanaa mo. Ɗo yo hewtude on tigi. E toɓɓere arande nde mi wonno yewtude on fii mun nde, kanko El Hadji Cellou Dalein Diallo o waawaali haa hannde jogitaade konngol makko ngol, ngol o haldunoo kanko e Alpha Condé ngol, maa ɗum décision ferme et conséquent. O waawaali hollude ɗum ɗon kanko Alpha Condé. Haa tawi ko kanko accitanta oya e anniya makko.